O sir, je tini norokni sakham nogo je Demsora Kochusorani MDC sir phaiwi je norokno oxygen yapharmani norok lukurokno tamo kok kwcharnani muchung, haikhe bo norok khao bomo hai ma tongkha je tini sakham nogo oxygen manma bagwi? Chwng belai no khusi wngkha chini MDC sir phai no oxygen cylinder kaisa rimani bagwi. O covid situation o je jaga oxygen mane khub joruri. Hai oboni abo bai khai chwng lukurokno, jonosadharonno chwng service teibo kaham khe rimannai, borokbo oxygen facilities mannai, oxygen crisis hoite abo chwng teibo mane abo wngnai ta. Sir, hinkhe je last swngmung hinkhe je o oxygen kaisa bai je bebak patient rok cover da wngno? Emne chini oro teibo tongo oxygen concentrator department hoite, khai tabuk obo manwi mane tei mane kwbang mankha, khai obo bai khe cover wngnai hai chwng mane asa khaio to. Hambai sir. Sir, nwng tini je bomo hai kha kawi ba bomo hai kha kaham bai phaiwi je tini Nepal Tila sakham nogo phaiwi oxygen yaphar phaikha? Puilano koktwma thumnairokno hambai. Tini chwng jora kesepni bisingo phano ang kwbangma sal romwi chaithokmani Nepal Tila je sakham nogo kaisa bubagrani muchungmani kaisa oxygen concentrator kaisa gift khainani hinwi abo tubumani kwbangma sal wngkha, haiphano jora kwrwini bagwi ang phai sokpai maya, abo khe handover khlai maya. Hingkhe tini hai jora jora kaham mankha, moni bagwi ang o oxygen concentrator no kaisa oro handover khlai phai mankha, moni bagwi belai kha tongthogo. Tai ang hopeful, tamo hwnkhe elaka o kwbangma chwng chini hamya eba khe chini oxygen ni obab chwng kwbangma oro chini hospital tongmani poribo chwng tamo hinwi refer khlaijago oxygen ni osubida ni karone obabe. Sei karone chwng ang kha khlaio je mansak chwng jotoni patient ni bagwi khlai suk maya phano nangmani emergency jorao le chwng samungo chukri manani hinwi moni bagwi bishes khlai chwng kono politician ya baksa uansugo political issue ni bagwi hinwi mo chini bubagra bwkha kaham bo belai maya gwnang joto lukurok ni bagwi hinwi bo uansugwi rohormani karon khe sakham nogo jekunu party ni borok phai mano, jekunu religion ni borok phai mano, jekunu hoda, jekunu community ni borok phai mano, bebak ni bagwi no abo actually somaj, i elakani somaj ni bagwi hinwi ang kha khlaio. So abono kok sanai kok kwcharmung ani jotono hambai. Sir, paithak kok thinang rogole tei omo hai khe kunu sakham nogo oxygen cylinder rok rwui chubajaknai ja? Jodi nangwi tongo hwnkhe kai chwng bai contract khlai tong chwng nainai. Hambai. Chwng sir. Nainai.